Amo ako ang dalan, an kamatuoran, nganan kinabuhi. Waray makakakadtuhan amay, kundiri pinaagil paakon. An Ginoo madaha iyo. Pagbahasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Juan. Nagsiring Jesus sa niya mga tinunan, ayaw kamo kabaraka, ngan kagupong, tuo kamuhan Diyos, ngan tuman kamuhaakon. Damo in mga kwarto dito han balay han ako namay, ngan makadto ako hin pag-andam, hindapit para haiyo. Diri ako magsusumat hinihaiyo, kung diri pa ini tinuod. Ngan katapos ko kadto ngan pag-andam hindapit para haiyo, mabalik ako ngan paupdon ko kamo haakon. Basi kun hain ako, haad tumanliwat kamo. Maram na kamo, kuno na nun niyo pagsangpot, ngadtuhan akon kakadtuan. Nagsiring haiya Tomas, Ginoo, diri kami maaram kung tikain ka, o nanon man namon paghibaro, andalan nga tipakadto. Nagbaton haiya Jesus, amo ako andalan, an kamatuoran, ngan an kinabuhi. Waray makakakadtuhan amay, kundiri pinaagi haakon. Nagsiring hiya haira, yana nakakilala na kamo. Yana nga nakakilala na kamo haakon, makilala man kamo an akon amay, nganti kang yana nakilala na kamo haiya, ngan hinkit-an na niyo iya. Nagsiring haiya hi Filipi, Ginoo, ipakita haamon an amay, ngan igo na ito para haamon. Nagbaton ni Jesus, kamaihan na nga kaupod-upod ako niyo nga tanan, diri kapag gihapon nakilala haakon, Filipi. Nakakita na haakon, nakakita na hanamay, an bisanin o nga nakakita haakon. Kay ano nga nasiring ka, ipakita haamon an amay. Diri ka ba natuo, Filipi, nga aada ako han amay, ngan an amay aadi haakon. Nagsiring Jesus aniya mga tinunan, diri natikang haakon an mga pulong na iginhimang raw ko haiyo. Nagbubuhat an amay nga adi haakon, an iya kalugaringon nga mga buruhaton. Tuohin niyo nga aada ako han amay, an amay aadi haakon. Kundiri man, tuohi ako niyo, tungod hini nga mga buhat. Susumatan ko kamo hintinuod. Magbubuhat man an mga buruhaton nga akon kinbubuhat, an bisanin o nga nato haakon. Tinuod, magbubuhat niya in larulabaw pa, kay makadto ako han amay. An Ebanghelyo an aton Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.